Tante Nyong. Dedek anak jelek. Lo anak siapa sih lo? Hah? Anak siapa sih? Pia. Anak siapa? Pia, anak siapa? Pia anak siapa sih? Ayah. Oh, Ayah. Ayahnya? Mana ayahnya? Cak. Ja. Mama. Mama mana? Mama mana ya? Kerja juga. Nyari apa? Nyari apa? Baca ngomong sekarang. Hah? Nyari apa mama? Nyari duit. Duit buat beli apa? Susu. Buat beli apa? Di situ turun duduk. Jangan diri. Pia marah. Pia marah. Masukin sini. Tutup ini. Hah? Nong aja. Nong. Jangan mau nong Pia. Nong Pia. Enggak jangan. Nih itunya. Alhamdulillah. Tadi lu.